Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdah la syarika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim ala hadzal nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Thumma fi suratil ukhra, Bismillahirrahmanirrahim. Wa la taziru waziratu wizra ukhra, wa in tad'u musqalatun ila himliha la yuhmal minhu syai'u walau kana dha qurba. Innama tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib wa aqamus salah wa atuz zakah wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsihi wa ila Allahil masir. Sadaqallahul azim. Surah yang pertama Yasin, ayat yang ke-65. Allah Subhanahu wa ta'ala berpesan kepada kita, pada suatu hari nanti kami pasti akan mengunci mulut-mulut mereka. Lidah tak bergerak, bibir takkan terbuka. Karena orang yang berbicara, orang yang membaca Bapak dan Ibu, pasti lidah bergerak, mulut terbuka, kedengaran oleh telinga sendiri. Maka kalau ada orang salat, dia tak menggerakkan lidah, tak membuka dua bibir, tak kedengaran apa yang dia baca oleh telinganya, sepakat ulama mengatakan bahwa dia tidak membaca bacaan salat. Yolah kalau tiba di nan sunat tak masalah, tapi kok tiba di rukun kauliyah Bapak dan Ibu, membaca Al-Fatihah, tak bergerak lidah, tak terbuka dua bibir, tak terdengar di telinga, lam tasihha, tidaklah sah salat kita. Jadi nan rukun qauli itu apa Ibu? Yo babaca, ba membaca, bergerak lidah, terbuka dua bibir, terdengar oleh telinga sendiri. Diko adolah Pak Ibu menyaksikan orang salat mulai dari takbir Pak sampai salam mangko saja.
Tak mengari-ngari bibianya tu, Bu. Tak ada talangan melasui rasa ketik, tak ada talangan, Pak. Berarti dia tidak membaca. Ustaz, lain membaca kami. Baca rohnya Pak membaca dalam hati. Dalam hati tidak membaca dah, Pak. Turukun qalbi, dalam hati. Rukun yang diingat saja oleh hati. Membaca dalam hati tidak bisa. Karena membaca itu bergerak lidah, terbuka dua bibir, kedengaran oleh telinga. Jadi nanti kata Allah Subhanahu wa ta'ala, lidah tak bergerak, bibir takkan terbuka, mulut mereka kami kunci. Semuanya. Wa tukallimuna aydihim, kami kata Allah menanyai tangan mereka. Tanganku nanti akan ditanya oleh Allah. Nama kaca, nama kakuk ketikui duit. Lain tak salah kakuk tangan kau, Bu. Lain tahu Bu nang kakuk kau. Ba pegang, ba paci, arek, ba paci lungga. Tangan, apa yang kamu pegang ketika di dunia? Yang halal atau yang haram? Milikmu atau milik orang lain? Tangan kala itu muncul dia menjadi saksi. Ya Allah, nanambo kecek tangan, la jalih dia moto barasona narang. Tapi dek tuan nambo ko aja, nyopaso jo ambo je. Nyopaso ambo mengurangi timbangan. Nyopaso ambo mambil nan haram. Dia ambo tahu tu je. La jalih tu terumpan tak terumbat tuan ambo ko godonya. Pinyo paso jo ambo mambi aja ya. Apa kecewa nanti itu, Pak? Tak bisa. Tak bisa berkelah. Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Dua kaki akan muncul sebagai saksi. Bagai cebuk ke bakelah itu. Tak bisa. Berita acaranya selesai, Pak. Tak bisa digugat. Tak bisa digugat. Saksi lengkap. Saksi, tangan, kaki, kulit kita menjadi saksi. Lengkap berita acaranya sudah, tidak bisa digugat. Yang jadi hakim adalah Allah. Kalau Allah jadi hakimnya Bapak dan Ibu, Dia adalah zat yang maha mengetahui, yang gaib dan yang zahir jelas bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Bima kanu yaksibun, tentang apa yang kamu usahakan ketika di dunia. Makanya Bapak Ibu-ibu, banyaklah nan kamu nolong kita nanti di saat kita disidang di mahkamah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibu, bapak-bapak yang memuliakan, tu surah dan ayat pertama. Surat yang kedua surah Fatir, ayat yang ke-17. Lihat apa ibu tu surahnya tu? Surah apa ibu? Lain surah Fatir Ustaz.
Apa pesan Allah Subhanahu wa taala dalam surah Fatir ayat yang ke-17? Wala taziru waziratu wizra ukhra. Takkan mungkin orang yang banyak berdosa nanti di akhirat, dosa orang lain yang pindah kepada dirinya. Jantai ran lo apa dan ibu nanti di akhirat deh. Bebas kau sebanyak kuana dosa dengonya. Salah Tuhan dah. Tuhan Allah ni kecil salah apa? Dosa orang lain mungkin yang pindah kampungnya. Tetanggamunya dulu banyak melakukan dosa, gonya pindah kampung dah. Apa jawaban Allah? Orang yang banyak berdosa, takkan mungkin dosa orang lain yang dia pikul. Itu artinya kok banyak dosa awak nanti di akhirat, tandanya kita yang membuat di atas dunia. Takkan mungkin Allah akan salah. Malahan kata Allah, wa in tad'u musqalatun ila himliha, sekalipun nanti dia menyeru orang lain agar menolong mempertanggungan dosa itu, sekalipun yang dia seru adalah karib kerabatnya. Awak engkau datuk di dunia kau pak, kemenakan banyak. Tiba di akhirat nanti, lalu kemenakan awak. Awak suku sekumbangnya, yonya, kemenakan ambo mah. Kecek kemenakan, awak banyak datuk ada. Iko hanya dosa ambo banyak mana hanya. Kau tolong membawaan mempertanggungjawabkan dosa ambo kau kat sakaruang banyak. Dosa 10 karuang pak, tumpang muai. La yuhmal minhu syai'. Allah tidak akan memberikan beban dosa itu kepada orang yang dia seru. Innama tunzirul ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaib. Sesungguhnya orang-orang yang akan menerima peringatan dari Allah Subhanahu wa taala ini adalah pasti orang yang yakin kepada yang gaib. Yang gaib itu apa Pak dan Ibu? Sambuh nan gaib. Allah gaib, sarugo neraka gaib, jodoh gaib, rasaki gaib. Ibu dari rumah tadilah pasti tahu bu dapat ada mana kopi susu ada bu. Lah tahu bu sekadar dapat itu cakap dah. Ndak ada kan? Hati punya kini gaib tu. Gaib Pak, rasaki ko gaib. Kini dapat, minggu besok lu tentu dapat. Maka lu tentu dapat Pak dan Ibu. Kau hari Jumat kini kau nya akan dapat kopi susu lot sekali seorang. Kira nyari je lah be ustaz dah tiba Pak. Anda ya dirang ngaji dah. Tu nak dapat Ibu. Rasaki gaib, jodoh gaib. Bila awak akan mati Pak dan Ibu tu gaib. Kiamat gaib. Tak satu pun manusia yang tahu. Adalah jemaah tanya kamu, Ustaz tanya je. Apa tu Pak? Aku yo gak know Ustaz aja tanya hang. Gak know apa-apa. Yo gak barik terus dia punya, tapi fikir aja dia buat Ustaz. Tanda-tanda orang mati itu kira-kira Ustaz. Jambo kalau tanda-tanda mati itu ya ke tangan bapaknya, dah tentu dah boleh je. Tak ada pak siko dan tentu je tanda orang mati nak. Ibu ni tahu tanda orang mati.
Oh, tanda orang akan mati tak sadar Ustaz. Banyak orang tak sadar Pak. 10 hari, sebulan tak sadarnya duitnya boleh Pak. Tanda yang pasti orang itu akan meninggal, tak satu pun manusia yang tahu. Cuma kadang-kadang tanda tu lah tahu orang Pak, bilanya lah mati. Contoh, aku contoh Yang biasa mak tu nak niyo kopi susu dah. Tapi pagi hari Jumat sekali kau niyo lo minum susu tu. Tapi jangan takut lo ibu kata. Leonono habis sekali. Hampir hari sesudah tu alamak umuman saya Pak Imam Ziko. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah meninggal dunia Ibu Ajah Rosniati. Tak kaji ibu nak sawalah. La ilaha illallah. Meninggal dek tuan. Ondeh. Kapatang nam biasanya. Nam biasa leo kalau dia pergi kopi susu tu nya nak niu lah dia nya. Tapi kapatangnya no habis dia leo. Galih dia tak bi je. Mungkin itu barangkali itu. Aku contoh Pak. Ala jadi pemiu lah dia orang. Aningan perangai enggak kau kira aja. Nam biasa tak pernah citu yang sekali kau citu ni. Abi orang tahu bu, lah meninggal. Tapi nyo kau meninggal, tak tahu. Maka tak tahu Pak. Allah sudah jelaskan dalam surah Luqman ayat yang ke-32. Innallaha indahu ilmus sa'ah wa yunazzilul ghaitsa wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsum maza taksibu ghadan wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut innallaha alimun khabir. Apa kata Allah? Hanya sesungguhnya di dalam keilmuan Allah saja kapan datangnya saat. Dah saat orang dah bu, saat tu waktu, jam. Dalam tafsir ada ulama yang mentafsirkan saatan itu yaumul qiyamah, hari kiamat. Dah ada orang tahu. Saatan waktu orang meninggal, tidak ada orang yang tahu. Saat rezeki akan diberikan oleh Allah, tidak ada orang tahu. Itu adalah hanya ilmu Allah. Wa yunazzilul ghaitsa, yang menurunkan hujan dan kapan hujan akan turun, itu ilmu Allah. Cuma awak kadang-kadang Pak dan Ibu tahu mencari tanda kebiasaan. Pepatah orang awak, cewang dilangi tanda kapaneh, gabak diulu tanda ka hujan. Kadang-kadang lah gabak mana diulu Pak dah jadi hujan, paneh ya nak jadi. Lah cewang mana dilangi Ibu, kiranya disangko paneh sampai patang, kiranya hujan tengah hari. Kenapa? Itu hanya tanda. Yang pasti tahu kapan hujan turun hanya Allah Subhanahu wa taala. Makanya Pak dan Ibu, kalau ada orang menyampaikan ke kita, tolong boya, ambo paling tak suka kalau ada orang mengatakan dia rancak nari. Ndak ada hari ko ndak rancak di sisi Allah tu. Rancak hari, panih hari rancak hari je. Kau hujan hari nak rancak dia nyo Pak. Kok panih baga dantang sehari gas tahun le rancak di bu tu. Anda ada ya? Ini nampaknya nak rancak kau Pak dan Ibu. Ya nak serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kecik kawan sawalah oteknya. Balon ndak kerancak hari kini nya, ndak hujan hari panih harinya. Ba itunya.
Tuah deteh tuanya orang sedang berjadi mana kini. Mengatunya sedang berjadi mana orang tandiang layang-layang. Bagus itu jetek kak. Kabano no sewa no dukun dan paliang santiang. Dukun itu menyarang hari. Pernah Pak mendengar istilah orang waktu itu? Dulu ketika orang balap-balap Honda di Madalika, dia terkenal ada Pak. Madalika aku di mana Pak? Maluku ya. Keluar lo di TV tu, menari-nari itu. Kuah dukun pawang supaya hujan turun. Wah menari Pak. Apa tayang di TV? Orang yang lemah iman, yang tak kuat akidah. Apa cerita lo itu? Batigo pawang hujan nyonya. Tu makanya di Mandalika tu ndak hujan-hujan harinya. Ko iyo Pak, hari ndak hujan Bu, tu kebetulan. Kebetulan memang sudah tertulis di Lauhil Mahfuz bahwa pada 3 hari itu memang Allah akan memberikan kepada dunia di situ tidak turun hujan. Yang kedua Bapak dan Ibu, ndak hujan hari di sini. Mungkin Allah sengaja tidak menurunkan hujan. Ya kalau Allah berkehendak kan tak ada yang akan menghalangi Pak. Tak diturunkan hujan dari Allah. Bandak diturunkan hujan sebagai ujian iman untuk orang yang beriman. Yakin ke dukunnya atau yakin kepada Allah. Sebab bapak-bapak dan ibu-ibu, ketika hampir kiamat datang nanti, kata Nabi, berhembusnya angin dari daerah Yaman. Angin itu sangat harum baunya, tercium oleh manusia yang kuat iman. Langsung dia diwafatkan oleh Allah. Bagalimpangan mai Pak. Kecil orang nan munafik je orang kafir Bu. Celiklah tu aja. Orang nak rajin-rajin kamu saji, saya nak mati sedua aja. Bagalimpangan tu aja. Tua Pak Haji tuanya, Ibu Haji tu turang rajin-rajin kamu saji, saya tu aja. Bagalimpangan kini mai je. Awak nandak do satu kamu saji sekali Allah aja. Le haman saya aja. Kadang hatinya Bu. Awak nak batu agaknya, tu sasik saya orang sadonya tu je. Ada tak orang prinsip serupa itu Pak? Kecilnya nampak ibu-ibu pulang dari masjid kau. Tu ada nang kadi kecil dia awak beko jam 6:30 di simpang tu ada nang kadi kecil para luar nak mempergunjangan orang dah. Mencigok-cigoknya di jendela. Jelik tu orang nan rajin kamu saji bagunjiang kerja di simpang pulang semayang. Wah. Jelik. Yo ni yo kai yo. Rancak awak nak semayang kau nak saja. Daripada orang pergi salat kamu saji dia gunjiang kerja aja. Rancak lo inyo nak satu salat Bu. Itulah bantuannya nanti. Tuh orang-orang sesat kata mereka, bergelimpangan mayat mereka, kita yang benar, mereka sesat. Tahu tak rahasia Allah Bapak dan Ibu? Kenapa mereka yang benar-benar beriman diwafatkan oleh Allah? Karena Allah sangat cinta dan sayang kepada mereka. Allah sayang kepada mereka. Mereka diselamatkan oleh Allah dari menyaksikan peristiwa hari kiamat. Diwak nama-nama iman Bapak dan Ibu, takkan diperlihatkan oleh Allah bagaimana peristiwa kiamat itu. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha.
apabila bumi sudah digoncang dengan sekuat-kuatnya. Ndak boleh pak, skala-skala Richter tu ndak boleh tu doh. Cabik dia zadonya tu, ndak makan itu lagi. Ndak 9 koma lah ibu, lah 100 koma baca rohnya tu pak. Kalau ada kampung 100 koma apa ndak boleh. Itu nang kiamat tu. Wa akhrajatil ardu athqalaha, bumi mengeluarkan seluruh beban beratnya. Mari capek nak buat habis nak ye tu kau pulang buat lagi. Jadi apa-apa ni buat nyeri-nyeri seketik saya apa-apa ni. Dia lah biasa. Kalau di kadai apa-apa aku bu, kopi setengah tu nya. 6 jam lalu Nabi je kopi setengah kali pak. Pindah pak siko. Lama jalan-jalan orang kadainya. Alah muapi kopi dapat setengah kolenya. Balik nak bu. Mulai kabi lu tambah je jadi putih. Mulai kabi tambah je jadi putih. Bibu apa-apa. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, bumi tidak mengeluh karena beratnya menanggung batu. Batu tak barik di bumi tu pak. Bumi tidak mengeluh karena membawa besi, gas, tanah dan lain sebagainya. Tapi bumi mengeluh pak. Merasa berat bagi bumi menanggung dosa-dosa manusia di atas punggungnya. Menanggung orang nan badoso nan lalu lalang di atas punggung bumi ko pak, itu nan barik di bumi. 7 kali dalam sehari semalam bumi ko meminta ke Allah ko, tidak dikabuan. Ya Allah, izinkanlah mu melulu orang nan dorako kang kau ko ya Allah. Nak mau sapian ke dalam parik mbawanya. Kecil Allah, sabar jalan kau wahai bumi. Ndak itu kerajaan kau dah. Kerajaan kau layani sajalah makhluk ambo. Nya ada saatnya nanti aku perintahkan mereka, kata Allah. Bila saatnya pak? Bila saatnya bu? Dia tahu bu? Kau ada diskusi mengatakan. An Anas bin Malik radhiyallahu an. An Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Allah taala. Dari Anas bin Malik Nabi mengatakan firman Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi. Inni la ahimmu bi ahlil ardi azaban. Sungguh aku, kata Allah, berkeinginan kuat hendak menyiksa penduduk bumi ini. Nagari sungai Pua ko la raso-raso kadisiksa di Allah Subhanahu wa taala. La raso-raso kadiampuan gunung Merapi kawa pak. Ko maaf saja ko contoh pak, jangan takut lo pak kata. Pindah lo pak ke biaro ko je lah sasak lo tempat mo senang ko. Kayo dia no sungai Pua le katanya. Labak rasu kamu angkek gunung Merapi kon dah kamu ampuan kepada mereka kata Allah. Nah, fa iza nazartu, maka manakala aku pandang, aku perhatikan, kata Allah, di sungai Puaku li umarim buyuti. Nih, kasihan ambo mencaliak kata Allah. Hamba-hambaku yang berduyun-duyun datang ke rumahku. Wah, berapa banyaknya ibu je bapak ini. Kalau sadonya tiba orang-orang 5 suku bapak. Alun le ko dia. Allah. Seperampik dunia le ko. La ilaha illallah. Tapi jadilah pak, setiap ustaz dan datang kasih ko memuji. Masjid Raya 5 suku ko jamaah. Mana lai tibo datang sadonya je.
Tapi jangan sampai kutiasa doa. Mendoa wa ke Allah, ya Allah, kawan-kawan kami nandak muah datang ke musaji tu ya Allah. Jangan sampai nyo datang sekali saja semua duit ke musaji ya Allah. Dari tahu bu, bila nyo datang ke musaji sekali? Lah digotong orang tu Pak. Lah mati salah itu baru di musaji. Yang kedua Pak, jangan Pak cimein nyo doaan tadi. Kadang-kadang kan ada lo awak. Celik tu aja. Tak ada pernah ke musaji sekalian lah aja. Tak tentu duit ke mati ni nyo aja. Neraka saya besok apa. Jangan Pak kecil lah nyo ke neraka Pak. Sebab neraka tu nak awak punya lah. Awak lah tentu masuk surga ni bu. Dah pasti bu masuk surga kau. Lah pasti Pak masuk surga Pak. Sekarang kita sedang berjihad. Apa yang kita jihad? Memelihara diri agar kita tetap mendapat ridha Allah. Doakan. Karena doa kaum muslimin kepada saudaranya, ketika dia mendoakan saudaranya itu, tak pernah keluar dari mulutnya bahwa dia mendoakan sianu, tak pernah dia sabui ke orang. Cukup dirinya dengan Allah. Salah satu doa mustajabah indallah, doa yang mustajab di sisi Allah. Jadi Pak, kok pai bu, kok pai umrah bagai bu, doaan jamaah wak nandak pai Pak. Cuma pulang dari umrah tu beko, jangan tiba siko. Tiba di raudah tu. Ambo doa nawak sadunya di sekolah. Anda perlu buat sampai tu. Tak jadi mustajab. Cukup diri kita dengan Allah. Tu tanya Allah, Pak Ibu kamu, boleh tak awak minta doa ke orang nan pai umrah dan orang ke pai Makkah naik haji itu Ustaz? Bukan hanya boleh, tetapi sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi jangan beko duyun-duyun le bu apa-apa sadonya ko ke rumah orang ke pai umrah ko kuantri lo ke Pak lanyah lo lamanya ko. Bila watamu artinya. Bu beri maaf ambonya. Mbo ka pai 3 hari lagi. Ngama pai umrah. Kecewa. Tolong-tolong bu jodoh ayah. Badan sihat, umur panjang, rezeki murah, dan tetap mendapat hidayah dari sisi Allah. Dia minta kayu je ibu lagi, minta hidayah. Ustaz, adakah Rasulullah mengajarkan boleh kita minta doa kepada orang lain? Qala Umar bin Al-Khattab. Suatu kali berkata Umar bin Al-Khattab kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diceritakan oleh Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Kecil Anas bin Malik bu. Pada tahun yang ke-7 Hijriah, minta permisi Umar bin Khattab kepada Nabi. Ya Rasulullah, kami beberapa orang ya Rasul bani kapai umrah. Kecik Nabi, alhamdulillah, rancaklah tu. Diizinkan oleh Rasul. Lalu kecik Nabi Umar, labbaik ya Rasul. Apa ya Rasulullah? Kalau engkau lah tiba di Makkah nanti, tiba di tampik-tampik yang mustajab berdoa, tolong doakan kami nandak pai koyo. Maniti ayam tuambo kecik Umar. Bako maniti menangis Umar. Rasulullah minta doaan beliau kamu. Nabi minta mendoaan untuk beliau dan orang nandak pai ko. Kalau lah tiba di Makkah. Artinya Pak dan Ibu, ndak bahal Pak.
minta doa awak diorang nampai ke Makkah tu, tolong kami je doa ya. Nah, sunnah Nabi tu. Cuma ibu-ibu nalai mayuan kuah, insya-Allah ambo doakan apa. Kalau apa ndak amanah tiba di sini ndak ada orang nan ibu doa ndo nan tinggal di kampung wa padahal ibu mayuan dulu sebelum berangkat, berarti ibu bapak tidak amanah, namanya ingkar janji, dituntut nanti di hadapan Allah. Karena berjanji kau wajib di ya ayyuhallazina amanu aufu bil uqud. Surah apa bu? Panjang nak bu mah? Surah Quran ya panjang mana jawab? Surah Al-Maidah ayat 1. Hai orang-orang yang beriman, kalau kalian berjanji, sempurnakan janji kalian. Kalau ndak kasempurna janji, kalau ndak kata bayi janji, ndak usah berjanji bu. Hati-hati pak, menyalang 2024 kok banyak orang nak berjanji-janji je pak ibu-ibu. Tolong ya pak, tolong ya bu. Nah, kalau duduk ambo nanti kuah jalan ibu dari Musaji sampai ke rusuk dapur ibu, kuah den aspal besok. Kapan perlu jo dapur ibu tu kok bisa den aspal je besok. Alayo pak la duduknya senan, ndak boleh bu. Yo duduk kadang senan. Dah cali bu kamari le. Jan kaspal nyantan ni bu, mungko saya nak calian kawale pak. Tu contoh Bapak. Di mana letaknya ya ayyuhallazina amanu aufu bil uqud. Sempurnakan janji. Jadi ibu kalau awak memegang janji serupa itu jangan diangguan saya. Yo memang didoaan orang sinan. Dicari orang sakit. Sakit. Kecewa, bu sabar ibu. Sakit kau mengurangi dosa kau mabuk, pak. Iyo bu. Dalam mulut sinan, apa pita tah lo pak, awi tu lah pak. Kau lamu duduk marasuan panik lo, lamu tagak marasuan paniang lo. Ayo, kepulang lo kami ke tempat masing-masing lepak aja. Minta dilapih jotina suci je mungkon dan janiahnya. Ayo pak, tolong bawa doa ayo pak. Mudah-mudahan capek bawa sihat. Kamu saji lawak balik menangan pengaji pak. Tolong bawa doa ayo pak. Jadi pak bawa doa. Lah pulang dari zina tu bu. Alai pernah pak ibu mendoakan orang tu? Ndak. Kalau ndak awak dituntut nanti di hadapan Allah. Mana janji? Ini jangan murah-murah saya awak memegang janji. Janji itu kecil. Penyair adalah hutang. Hutang wajib dibayarkan. Banyak orang ndak bayar hutang bu. Di mana bu tahu bahasa banyak orang ndak bayar hutang? Ram bapak kau. Ibu-ibu, bapak-bapak yang memuliakan. Mau minik lah ya. Biasa jam berapa? Jam 6 selesai nak. Hah? Oh sampai suruh ya. Oh iya. Oh bunyinya kau tu berhenti saya boleh tuan. Yo cik lei kini yang paling patuh na jamaah yo kaitu nampak. Patuh na titi kamat lai. Kecik pak imam pak. Maaf. Ibu waktu apa tuan. Biasalah. Kalau bunyi itu je. Aku tak boleh aku dah. Walaupun tu lah bunyi kawan sarakaat baru pak. Sabar wak. Ibu awak dia pak. Sabar awak sebentar yo pak bu. Itu apa tu sudah sarakaat yo baru. Pia pak ko jangan cuitunya tiap pagi pak. Awak sana dinantian orang. Ni orang ko sekali dua kalinya cukup tiga kali nak muah je lain. Ha?
Oh kainyo sana ditunggu ya Pak ya. Nak muah begitu tu Pak. Ada akak sudahnya salat beko diimbau lempek matu opak gak capek lah Pak tiba besok Pak. Kadang-kadang lawa bunyi tu nyalai mininya lebih mencari orang kamu je kencing masin. Gak capek besok ya Pak. Nya ndak mual Pak, inyo je ditunggu tu di pagunjang tarui je nyo. Pindah palo Pak Ibu ke orang tu. Inyo do solo Ustaz. Yo. Awak kalau acuk di pagunjangan di orang dek gara-gara tingkah laku awak bu, alun tantu lo pahlu orang tu pindah ke awak. Kadang-kadang Pak dan Ibu dia jawab di pagunjang orang mana Ustaz. Aja itulah. Kalau memang kesalahan awak, orang pagunjang dek salah awak, belum tentu pahala orang tu pindah kepada kita. Malan kita nak berdosa. Kadang-kadang bapak dan ibu kan makan gaji ke. Biarlah nak pagunjang dan pindah pahalonya ke den mana. Kalau dek salah awak orang pagunjang bu, kita nak berdosa. Kita nak berdosa. Umpamanya kalau kita tidak meletakkan sesuatu di tempatnya, umpamanya tidak menjaga marwah diri awak, memang salah nan awak kerajuan Pak dan Ibu, bagunjiang orang gara-gara dek kerajo salah awak, maka orang tu lun tentu berdosa nan awak lah jalih dosa. Nya dalam hadis tu pahala orang nan bagunjiang pindah kepada orang nan di pagunjangan. Kalau orang nan di pagunjang ko bapak dan ibu, ya, memang ndak ada salahnya di pagunjangan jo, atau di fitnah, baru pindahnya bapak ibu. Contoh, umur lah 65 tahun lah 70 tahun, ibu Bali jo dia boleh baju sirah, jilbab sirah, sepatu tinggi tumi, dona pakai. Lepong siti tabah lo badak tabah. Berjalan ibu dari ujung tu, sampai ke sinan ke simpang 3 tu berjalan melenggok-lenggok. Kecil orang kawak bu. Jeliklah, tek tu jelik. Di mana tersapu pula tu. Hanya tambahlah dari kawan. Nampak detik itu tu kini kuanya Allah pacalian kainyo tingkah laku ketika muda dulu jenggo kayak itu teman ketika mudanya akan bagunjang orang gara-gara dia awak tu bu awak berdosa. Akulah namanya dalam kajian fikih bapak dan ibu wajib memelihara maruah. Marwahku wajib dipelihara pak. Setiap pribadi kita punya maruah, punya harago diri dan wajib kita pelihara. Memulai dulu contohnya, kami para ustaz ko, guru-guru ko punya maruah kami. Harago diri dan wajib dipelihara. Contohlah tak kami ko. Pergi ke pasar kami ni ibu pakai serawal lepis ketat. Baju kaos oblong masuk lo ke dalam, sepatu tinggi, kopiah hendak main kain-kain baru jalan. Nampak dia pak, aja pak. Ikut Ustaz Asrul Aziz kena aja. Calik mana ada kek? Iyo mas. Tu, kau Ustaz nak ngaji di subuh di masjid awak petang kena aja. Kecik, iyo mas. Dah sapu Ustaz begini guys. Di masjid petang tak piakar tu pakai sal baju dalam Sarawak. Faham tak piakar. Tiba di pasar ala bantu periman petak saja lah ibu. Jatuh ndak harga diri pak. Atun dan marwah tu. Tu dan marwah. Mudi Pak Imam ke gini ya. Beliau kamu saji pakai kopiah nak tinggal.
Dan sekali kau nyebu lolakin Sarawak lepis. Tak do Sarawak lepis lo, Sarawak lepis anak o salang. Pakai baju anu ketat tadi itu. Nanya onda beliau di Sungai Puan. Bagunjang tak orang gara-gara adik kada jawab pak? Itu contoh, kan sama-sama punya marwah kami itu. Jatuh marwah dik karena apa? Tak dipelihara. Badoso Ustaz, haram. Dalam kitab I'anatul Talibin jilid yang ketiga Bapak dan Ibu, persoalan bab munakahat. Malahan ada ulama yang berprinsip tidak sah jadi saksi nikah seorang saksi yang jatuh marwahnya di tengah-tengah masyarakat. Kau apa-apa ambon ala tua-tua kau kalau di masa dulu pak nangka jadi saksi nikah tu tertentu ndak orangnya pak. Batunjuk ndak orangnya. Sia nangka nikah, aku saksinya. Kalau kini semarang-semarang dia saksi nikah kau. Apa itulah lahnya. Masa gan wak dapat tu suruhnya saksi nikah. Alai ni terjamin marwahnya pak. Orang yang jatuh marwah tak boleh, tak sah lagi jadi saksi nikah. Awak angku imam awak orang sia tapi acok duduk di lapau mengamuk-ngamuk ke meja. Dia tu buat ngamuk-ngamuk ke meja apa? Mampu-ampuan meja kada jauh di lapau pak. Tutang. Atau menyusun-nyusun karatih itu kitab kunyang nandak gadang kau dapat nan ketik selawi itu kalau mangko je. Tidak sah dia menjadi saksi nikah. Kenapa? Marwahnya sudah jatuh. Ustaz saja nak punya marwah, Ustaz tak. Ibu-ibu awak nalah tua, kau apa-apa kita nalah tua, kau pak adu marwah yang kita pikul. Marwah pak. Jan calian karajo nan tak elok kepada yang muda-muda. Lah abang orang di masjid pak. Allahu akbar, Allahu akbar. Nanawa asik je mota di lapau. Lah sudah lo orang salat ndak ro baranjak dari sinan no. Kecik nak mudo ka pak. Dak kau sajinya. Mudo baru majanya. Jeli tu nan gaik-gaik tu jeli nak datang kau saji dia. Tu nan marwah tu itunya tu. Bibu citu je. Ada tak nak mudo nan citu? Jeli tu orang gaik sini yang itu. Kuna nawak. Orang nama bon tanah tu. Marwah wajib dipelihara. Awak lah ke Makkah bu, labu hajah kecil orang, labu lapak haji kecil orang. Tu ada marwah yang wajib kita pelihara. Wajib tu. Kalau seorang pak haji pagunjangnya, awak kira tu, itulah haji nah tu hajinya. Itu kerja hajinya. Tuan buat haji sini tuan, buat haji tuan. Seluruh kita punya marwah, guru punya marwah. Pemimpin juga punya marwah. Kalau pemimpin tak ada lagi marwah, maka tak ada harganya oleh bawahannya. Akulah nam marwah itu. Jadi marwah kau ndak marwah pemerintahan saja. Kan pernah Pak Ibu mendengar tu. Ndak do marwah pemerintahan kini le tu. Ya dek kerana apa? Memang ndak nyo pelihara marwahnya. Ibu, bapak-bapak yang memuliakan, 5 minit lagi Pak masuk waktu suruh. Bu, jangan dari Ambo saja. Ada tak ibu nak kau tanya kan? Dah ada dah? Ya lepas gaji. Pak, do kau tanya Pak? Tak ada. Nak kau ditanya oleh Ustaz. Oh, marwah tu artinya marwatun, harga diri yang wajib dipelihara. Itu nama marwah tu Pak. Ya. Angko datuk punya marwah. Ya.
Banyak marwah nak dipelihara. Uswatun hasanah itu itulah marwah. Contohkan contoh yang baik. Maaf saja Pak, kuado nyenyek datuk asiku minta maaf ambo Pak. Semua Pak, ustaz punya marwah, engkau datuk punya marwah, Pak Haji punya marwah, Bu Ajah punya marwah, guru punya marwah. Wajib kita pelihara marwah itu. Marwah adalah harga diri yang tersemat di dalam diri. Ibu, bapak-bapak yang memuliakan. Nah, jadi kaji awak di awal tadi ambo simpulkan bapak dan ibu-ibu. Kesimpulan kaji. Yang pertama Pak, kita pasti akan disidang nanti di hadapan Allah. Banyaklah awak kini ibu mencari saksi. Saksi ketika disidang nanti agar kita menang di dalam persidangan. Baju nan apa pakai nan ibu pakai kini nan kita pakai untuk berbuat kebaikan, dia datang nanti menjadi saksi. Betul apa tentang hadis menerangkan bagaimana keutamaan di bulan suci Ramadan. Kata Nabi, siapa di bulan Ramadan ini bangun dia tengah malam, bahwa tempat tidurnya akan jadi saksi, pakaiannya akan jadi saksi, sandal yang dia pakai juga menjadi saksi di hadapan Allah. Kuli wak ko akan datang nanti memberikan persaksian. Makanya bapak dan ibu, sebagian ulama memahami sunat hukumnya setelah salat yang fardu, awak kemangarajuan salat sunat, pindah dari tempat salat yang pertama kepada yang lain. Kenapa? Di situ saksi awak salat yang fardu. Sampai salat yang kedua konyo datang lo menjadi saksi nanti. Ya Bu. Demikianlah kajian pada subuh hari ini. Mudah-mudahan ada manfaat. Terlebih terkurang, ya nak, ambo dek menggantikan Ustaz Asam Hafiz, ya mungkin ndakkan sama dengan beliau, sebab pengganti tidak akan mungkin sama dengan yang digantikan. Ya Bu. Lai dan tanti, Lapik lo bentuknya bahawa lain dia ganti, tapi nan diganti tidak mungkin sama jo pengganti. Mudah-mudahan ada manfaat apa yang kita sampaikan, dan sama-sama mendoa kita kepada Allah. Ambo insyaAllah doakan bapak dan ibu, mudah-mudahan istiqamah di atas taat. Istiqamah aku buat, sebab kan tak tentu dah umur kau dah. Kini yo taat Pak. Sebulan dalam kamati wah manggil yang sini. Ada nak orang serupa Ustaz? Ada Pak. Panjang ambo dia Pak ambo kini ke cana. Baik itunya. Mudi itu rajinnya kau suruh dulu. Kini sembahyang saya disuruh hendak ambo ni. Nah, kau ndak istiqamah. Ndak dihagian dia Allah istiqamah ala ta'at. Mendoa wa tari kepada Allah. Mudah-mudahan kita istiqamah di atas taat. Nunjuk Bu. Akan kau saya Bu. Karian je Bu. Oh iya. Baca rohnya tu Ustaz, kuncinya supaya nak istiqamah. Istiqamah di atas taat. Kalau kunci secara tasawufunnya Bu, ingat bahawa barangkali besok pagi kita akan mati. Ya'mal li dunya ka'annaka fa innaka mayyitun. Beramallah kamu untuk dunia seolah-olah kamu hidup selamanya. Beramallah kamu untuk akhirat seolah-olah kamu mati besok pagi. Karena hidup ke mati Bu, insyaAllah istiqamah. Yang kedua Bu, muqarabah. Karena muqarabah itu Ustaz, di mana kita berada, di situ hadir penglihatan Allah, di situ hadir pendengaran Allah,
Di situ hadir ilmunya Allah. Laikan kamu masuk ibu ke dalam batu hitam di waktu malam yang gelap gulita, takkan tersembunyi dari penglihatan Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah bu istiqamah. Itu diantaranya bu ya. Kerana kau lah tonet lah kecilnya Pak Ibu. Demikian, berbanyak maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.